Mqbae mirbae bae-euq garkawv, ardanq bae-eu sanqbof deuvma 1 deuvzaq 1-anr nae, arhu ba ardanq bae ngae, Miqyaer mq hawr-eu mir-anr bae-euq mae. Khoerngae, pyawqnaq maqsiq larni yawbanq yawlanr-aer zanrtsuini jav-eu mirtsaq tanqkhawr khoertav ircuf danq-awr, ircuf-euq khoertav Miqyaer-euq saflar joersmr luf-eu mae. Yawbae ngae nan Miqyaer yawshaef byalar-awq laer dawq bif ghaq-eu lof-aer yawshaef byalar-euq mae. Khoernar, Miqyaer yawshaef hawr-eu yawzanr birpav-awr, yawshaef-anr nanrghanr, yawzanr uqcif laer kur-awr, uqcif nanrghanr bawlar-euq mae. Nyiq nan tiqnan-anr Miqyaer mq hawr-eu ircuf-anr birpav-awr, mq bidov lar-euq mae. Smq nan-anr Miqyaer mirtsaq tanqkhawr hawr-eu iqmalavshav-anr birpav-awr, mirtsaq khoertav sanqlanq ghawqdar kapaf arbawr kharngeur-eu jeq bidaef lar-euq mae. Oeq nan-anr Miqyaer nanrghanr paw bibya-eu nanrma, uqcif paw bitsaeq-eu bala hawr-eu aqguir deuq-anr bae-euq mae. Ngaq nan-anr Miqyaer ircuf-anr jawr-eu ircuf jeqzaq, ngaqshaq hawr-eu mq-anr zaw-eu arjir deuq-anr bae-euq mae. Kof nan-anr Miqyaer mirtsaq khoertav kharjawr-eu jeqzaq dawqtawvluf-anr bae-awr, tsawrhaq bae-euq mae. Miqyaer tsawrhaq-anr bae ngae, aqdui-euq aqghaer aqnaq-anr dur-eu tsawrhaq bae ma laer aer-awr, Miqyaer mirtsaq yur-awr nae tsawrhaq mawrkawr taev-awr, narmaer lafkhoer daef-eu saflar baw-anr naeq-euq mae. Khoernar, tsawrhaq safghawr lar-awr, luvlav mrnya cannya lar-euq mae. Miqyaer tsawrhaq khoerghaq-anr Aqdaq laer myanrnaeq-euq mae. Miqyaer aqyawf nae khar bae-euq yawqjeq navluf-anr hawngae, yawmuiq nga laer nuikhanr shir-eu mae. Shiq nan-anr Miqyaer ghaqnaq naq-euq mae. Heunan-aq, nanmuiq nanjaq arnan laer tsaqtsov taq-euq mae. Dzawgeuf-eu jeq, yawqjeq navluf-anr Miqyaer nae bae-euq mae. Miqyaer nae bae-euq yawqjeq navluf yawmuiq mae.